Claudia, canta! Espera. ¿A dónde vamos? No. Occitano. Non è il tuo inno? No. Questo è occitano, non è spagnolo, capito? Sì, vero, vero.